Sertifikadu COVID-19 ne'e nesesidade wainhira sidadaun sira simu ona vasina hakarak bá rai-liur presiza sertifikadu ne'e. Sertifikadu COVID-19 ida-ne'e tanba nesesidade. Wainhira ita fó ona vasina COVID nian ba ita-nia sidadaun sira, maibé sidadaun sira hakarak bá estranjeiru. Tantu atu bá estranjeiru ita labele justifika ho ita-nia kartaun kelur ne'ebé ke Estadu fó sai. Tanba ne'e Ministériu Saúde inisiativa hodi halo sertifikadu de vasina ho diploma ministeriál númeru 40/2021, hasai sertifikadu vasina ne'ebé mós halo iha fulan Jullu 2021. Hahú husi ne'e, iha 2021 ita prodús sertifikadu hamutuk 3087. No mai to'o 2022 ita prodús sertifikadu ne'e 18.245. No mai agora daudaun 2023 nian ita foin prodús 1551. Oke. Sertifikadu ne'ebé ke ita distribui ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé presiza hodi bá iha rai-liur. Oke. Rekizitus ne'ebé ke presiza hodi halo sertifikadu ne'e, iha formatu sertifikadu ne'ebé ke mosu iha diploma ministeriál ne'e rasik, deskreve katak ema ne'ebé vasina ona dala rua ou dala tolu, no tenke iha pasaporte. Ne'ebé sira ne'ebé la iha pasaporte, ami labele prodús sertifikadu tanba ne'e presiza de'it iha rai-laran. Nune'e ita bele justifika ho ita-nia kartaun kelur ne'ebé ke Ministériu da Saúde.